Herkese merhaba. Bizi yaklaşık 100 bölümdür takip ediyorsunuz ve çok seviyorsunuz. Biz de size teşekkür ederiz. Biz büyük bir aileyiz. Sağ olun. Hamidek Nikiya Apka Baht Şükriya. Etibaringiz uçun katta rahmat. شكرا جزيلا لمشاهدتنا. Palemin derilt ga tecilt yu çelaşkoni. Muchas gracias por mirarnos. Valeki spasibicho sposteri hayate zanami. Hvala vam puno što ste nas gledali. Terima Kashih Banyak, Kerana Memotom Kamil. Большое спасибо, что смотрите нас. Bizi izlediğiniz için çok sağ olun. Hi everyone. All people loves to and support to roughly 100 episodes. Thank you so much. We are a big family. 100. bölümü geride bırakıyoruz. Bir hikaye uğruna verilen mücadeleyle büyür. Pandeminin ilk günlerinde dünyada sete çıkabilen tek ekiptik. O günden bugüne nice zorluklara göğüs gerdik. Bütün bu zorlu süreçte bizi asla yalnız bırakmadınız. Her daim yanımda oldunuz. Tüm dünyadan Kuruluş Osman izleyicileri size sesleniyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Sizden aldığımız destekle daha nice güzel bölümleri ekrana getirmeye devam edeceğiz. Sağ olun, var olun.